Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой наркотиктимӕ баст цау. Сӕрмагонд рейды рӕстӕг барадхъахъхъӕнджыты цӕст ӕрхӕцыд ӕрыгон нӕлгоймагыл. Йӕ миниуджытӕм гӕсгӕ йыл фӕгуырысхо сты. Пъӕлицӕйӕгтӕ райдыдтой йӕ фӕдыл зилын. Фӕстӕдӕр цы таксийы цыд, уый баурӕдтой. Сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг нӕлгоймаджы уӕлӕдарӕсы ссардтой тыхтонтӕ урс буаргъӕдимӕ. Закъонхалӕг разынд 25-аздзыд Стъараполы цӕрӕг. Фӕхӕццӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы дыккӕгӕм хайадмӕ. Уым йӕ аххосыл басаст. Цы наркотикхӕццӕ хос ӕм ссардтой, уый уӕй кодта. Мидхъуыддӕгты министрады экспертты иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ буаргъӕд разынд мефедрон, йӕ уӕз 164 граммы. Иу хатт спайда, кӕм, иу хатт спайда кӕмӕй уыд, ахӕм 830 тыхтоны. Ныртӕккӕ Стъараполы цӕрӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Сӕрызонд чи ӕмхӕццӕ кӕны, ахӕм хосты парахаты тыххӕй фыдгӕнӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада дыууын азы.